Sanaramara ලෝක සිවංකර තිලෝගුරු බුදුරජාණන් වහන්සේගේ අනන්ත සීලානුභාවයත්, ගුණානුභාවයත්, සමාධි ආනුභාවයත්, ප්‍රඥා ආනුභාවයත් එකට කැටි කොට නිමවා ලද මෙම චූල ජිනපංජර පිරිත ඔබට සියලු යක්ෂ බය, රෝග බය, අමනෝඥ බය දුරලා අනේක විධ අන්තරාය දුරුකොට සුවය සහනය ලබා දෙයි. මෙම පිරිත උදේ සවස ශ්‍රවණය කරන්න. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimehi ceva revato. Dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo. Pacchime ca sikhī buddho vāyavyā medhaṅkaro. Uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro. Vātavya kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro. Acchattarāya sabbe te sokarogabhayā pi ca vinassantu sadā tuyhaṃ sabbiriyāpatesu ca. Yakkhādidevatāi ca rājā coro riyagghi amanussehi sabbe tiracchānagatehi ca jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Sirasmiṃ te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca. Etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimehi ceva revato. Dakkhiṇe kassapo buddho Nirute ca sumaṅgalo, pacchime ca sikhī buddho, vāyave medhaṅkaro. Uttaro piyadassī ca, īsāne dīpaṅkaro. Vāyavye kakusandho ca, ākāse saraṇaṅkaro. Acchattarāya sabbe te, sokarogabhayā pi ca, vinassantu sadā tuyhaṃ, sabbairiyāpathesu ca. Yakkhādīdevatā ca, rājā coro riyagghi, amanussehi sabbe, tiracchānagatehi ca. Jātā upaddavā sabbe, vinassantu asesato. Sirasmiṃ te buddhaseṭṭho, sāriputto ca dakkhiṇe. Vāmaṃse moggallāno te, purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando, catuddisā jināsavā. Samantā lokapālā ca, indadevo ca brahmā ca. Etesaṃ ānubhāvena, sabbūpaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi, vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu, ṭhitā buddhānubhāvato. Verāpi antarāyāpi, vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Padumuttaro puratthimāyaṃ, aggimehi ceva revato. Dakkhiṇe kassapo buddho, nirute ca sumaṅgalo. Pacchime ca sikhī buddho, vāyavye medhaṅkaro. Uttaro piyadassī ca, īsāne dīpaṅkaro. Vāyavye kakusandho ca, ākāse saraṇaṅkaro. Acchattarāya sabbe te, sokarogabhayā pi ca, vinassantu sadā tuyhaṃ, sabbairiyāpathesu ca. Yakkhādīdevatā ca, rājā coro riyagghi, amanussehi sabbe, tiracchānagatehi ca. Jātā upaddavā sabbe, vinassantu asesato. Sirasmiṃ te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca. Etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimehi ceva revato, dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo, pacchime ca sikhī buddho vāyavyā medhaṅkaro, uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro, vātavāya kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro, acchattarāya sabbe te sokarogabhayāpi ca vinassantu sadā tuyhaṃ sabbiriyāpatesu ca. Yakkhādidevatāpi ca rājā cororiyaggī, amanussehi sabbe tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Sirasmiṃ te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca. Etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato, verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimehi ceva revato. Dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo. Pacchime ca sikhī buddho vāyavyā medhaṅkaro. Uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro. Vātavyo kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro. Acchuttarāya sabbe te sokarogabhayā pi ca vinassantu sadā tuyhaṃ sabbiriyāpatesu ca. Yakkhādidevatāyi ca rājā coro riyagghi amanussehi sabbe tiracchānagatehi ca jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Sirasmiṃ te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato verāpi antarāyāpi vinassanti asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggimehi ceva revato. Dakkhiṇe kassapo buddho nerute ca sumaṅgalo. Pacchime ca sikhī buddho vāyavyā medhaṅkaro. Uttaro piyadassī ca īsāne dīpaṅkaro. Vātavyo kakusandho ca ākāse saraṇaṅkaro. Accuttarāya sabbe te sokarogabhayāpi ca vinassantu sadā tuyhaṃ sabbiriyāpatesu ca. Yakkhādhidevatāyi ca rājā coro riyagghi, amanussehi sabbe tiracchānagatehi ca, jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Sirasmiṃ te buddhaseṭṭho sāriputto ca dakkhiṇe, vāmaṃse moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava ānando catuddisā khīṇāsavā, samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca. Etesaṃ ānubhāvena sabbūpaddamuppaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato.